Ebi bigambirwe Dokita Rosebell Twinomujuni enzaarwa ya Kikani obu abaire nayegyesa abakazi n'eminyeeto eby'emikono. Bariyo nibatugyerega reka naitwe tubereke ngu twine ki? Ngu twine obumwe. Naitwe ebirungi ku birikwija byaija kikani yaitwe egira ki? Etunguuka. Twashemererwa ahabw'omwoga murungi ogu yaabaasa kutureetera naitwe nk'abakyara kututunguura okukora esabuuni, amajuta naitwe tukabaasa kwebeesaho nk'abakyara. Dokita Rosebell arabwire abakazi obuteekwasa ngu tibaine sente z'okutandikisa ngu ahabw'okuba n'emitwaro eshatu yonka neetandika bizinesi. Nimpabira abakazi bataahi bangye kubaasa kukoresa emikono yaabo kwongyera kubutuura aha nshohoza y'eka. Dokita Rosebell ahabw'okutureetera omuranga gw'okutwegyesa eby'emikono, okukora saabundi n'okukora amajuta. Itwe nk'abeebembezi b'ekanisa nituhamiza abaikiriza baitu nainga shi abakuratsi baitu ngu ebintu nk'ebi tushemereire kubyejumbiramu ahabw'okuba na Baiburi neekishoboororaho kandi neekigamba gye. Gashakwa Michael Atwakiire.